Mũnini wa Mũsumbĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwamekĩĩthĩsye ene nthĩ kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũendeea kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte kĩ-maendeeo vate ngalĩko ĩkũtiwa na ĩtina. Aiweta amwe ma ateti ta maendeesye siasa nthũku sya kũumanga President William Ruto, kwananga mũuo wa nthĩ o vamwe na kũumany'a Akenya kana kũmaany'a Akenya kĩ-mbaĩ. Kindiki, ũla etambũkĩte ngalĩkonĩ sya Ĩrunduni, kauntinĩ ya Tharaka Nithi, nĩwavũthĩĩsya amwe ma ateti ala mekũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, aiweta maitonya kũtwaĩsya nthĩ ya Kenya kĩ-maendeeo, vala yĩngĩ waweta ta mekwenda kũvetanga silikalĩ ya Kenya Kwanza ũtongoinĩ kavindanĩ kala yamũie kwĩyova kavyũ kũlĩ kũthũkũma mwene nthĩ. Karo. Wapi kelele? Kindiki aineena ngalĩko sya Ĩrunduni, kauntinĩ ya Tharaka Nithi, nĩwavũthĩĩsye amwe ma ateti aiweta ta mendeesye siasa nthũku sya kũmumanga President William Ruto na kũmaany'a Akenya kĩ-mbaĩ, vala yĩngĩ waweta maitonya kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya kĩ-maendeeo na mayamba kũvetanga silikalĩ ya Kenya Kwanza kavindanĩ kaa yĩvangie kũthũkũma mwene nthĩ na kũete maendeeo vate kũleela. Ukiona hao watu, waambie waache kuniharakisha, waache kutuharakisha. Ati wanataka saa hii kuleta mambo ya upuzi, sijui one term, sijui nini. Saa ile tumeanza kutengeneza dunia. Alafu hao wenyewe, ati wale watu wanatuletea hapa ni watu wameshindwa. Watu wameishi miaka 40 kwa viti kubwa kubwa kama hii ya fireman. Mtu hajaweka lami ya mlango ya nyumba yake, alafu tunakuja kudanganywa hapo ati huyo mtu ndiye atasaidia Kenya na ndiye atatusaidia. O kavindanĩ kau, Kindiki nĩwaweta kana mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, avetangiwe ovisinĩ wa mũnini wa president nũndũ wa kũlea kũthũkũma nesa na ũũmwe na atongoi ala angĩ, na kwoou nde na mwanya wa kũvũthya silikalĩ ya Kenya Kwanza. Msituletee kisirani hapa saa ile mmefukuzwa kwa sababu ya ujinga ya kushindwa kujua ya kwamba ukipata kazi lazima ufanye kazi na viongozi wale wengine, wale wadogo wako, wale wakubwa wote, ufanye kazi na wananchi, uheshimu kila mtu, ukatuletea kiburi, ukafukuzwa. Kindiki nĩwakathĩĩa woni wa President William Ruto wa kũseũvya nthĩ ya Kenya yĩkale ta Singapore. Aiweta nĩmevangĩte ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya Kenya nĩyaĩla ta nthĩ ila ingĩ, vala o yĩngĩ wavũthĩĩsya ndeto sya amwe ma ateti ala meweta vaitonyeka. Tuboreshe elimu, tuboreshe barabara, tujenge masoko, tutafutie vijana ajira, nchi yetu iwe tajiri kama nchi zilizoendelea kule Marekani na Canada na kule Europa. And it is possible, good people, ladies and gentlemen, fellow Kenyans, it is possible to push our country into prosperity. Singapore has done it. China has done it. Malaysia has done it. South Korea has done it. Kenya can still do it because we have what it takes to make our country a prosperous nation. O vamwe na ũu, nĩwaweta kana ũnyuvaninĩ wũkĩte wa mwaka wa 2027, ũla ũkasinda na kwosa kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya, ena mwanya wa kwĩka maendeeo na kũĩkĩĩthya kwĩna mũuo na nthĩ ya Kenya nĩyasonga na mbee. Kura itapigwa mwaka ujao. Kuna wale watashinda, wengine hawatashinda, lakini watakaoshinda na watakaoshindwa, wote ni Wakenya na wana haki ya kutengeneza taifa nzuri ambayo ni taifa bora kwa kila Mkenya, ili tuwe na amani, tusiwe na ukosefu wa usalama. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki.